Pulyano sini takum dia sono kakak hambai sono tini payoro coverage kan bagai sang tini Bishalgarh constituency Jalukhola bisio parliament oro khoroksa sini manai belai kan hambai sang tini kaisok kaijak sini manai tina nogo norong juton saimano tangai koyak dina ge sang oro phai thangjak borno chobanai hini sang pogri kon thangjak TISF meeting tini belai no khakham mani bisingtei sang jer mamani sini Bisramgonj bazaro sang abu khain collection khaimani bisingtike sang tini choba mungya kharpakya asuk bai ingyakho ang te lukorongno kobungnan musungo je amchayo tongnai je lukorongno tamni bagi hingke borong khatar hasteo treatment khaijanan bagai thangna nai tongo obbuskani 16 tarigo already ticket rok borong khaipaijak hingke ang lukorongna sang koinai borongbo tebo hakwar khe manai tinano chuba ruwi obbuskani 16 tarigo thangmani pore bini surgery rok complete dingi bo sustoke kipira nongthang ang tebo hambairna muchungo sini TISF Bishalgarh division team no tini borongni chuba mungbaino o jaga borongni je hard work khaiman bisingtike sengoro chikunsa je manai tinani bagai je chuba mung abo seng tuhai phaimanka abon bagai sin dofani borok rok seng mohake hamya sayang tongkru seng nini ani hinjawi kasa kormo kukur hinjawi dipra sangai seng thamsake mohake hamjak mung seng jori phunuk yangke engla tamni bai hingke o generation no hamya saya joto nungui mano gori gonang bwsa abo hai kuno dino abo naya hamya saya phepro gam hai somoyo seng tipra sangai seng bukung barangai seng borokni dofani borok ngui seng mohake chuba mung khairok mung jori phunuk yangke sini dofa bwskang aga bithanglak ang khakayo bwskang dino tebo tipra sarok hakwar khe mohai hamya saya angkhani tebo kahamku chuba wano tai bwskang dino mohai je hamya saya tongnai no sini TISF team bo tebo bwskang aga bai phayan hne ang khakai o je kok kasar mung orno hambai.